nashaka mu kuzirikana dufatire ku ntambuko zitatu. Intambuko ya mbere, twigaye kabi kabishe twakoze. Ugira kabiri, dushingire intahe Yezu vy'ukuri mu buzima bwacu. Ugira gatatu, dutsinde ibikitunanira. Twongere twibuke kandi iragi ya nyakwigendera nyine icubahiro Perezida Ndadaye Melchior yadusigiye. Gukomeza ubumwe n'umuvukano mu Barundi, amacakubiri agahera, mbere n'amabohera mwamwe agasamburwa kugira ngo akarenganyo kiyamirizwe, ugusezera kahise k'injyane, Burundi bukaba bushasha burangwa n'amahoro n'ubutungane kuri bose, tutibagiye iterambere. Abicanyi ntibakunze ko iyo migambi ayishira mu ngiro, baramugandaguye. Tumusabire, dusabire nabo bari kumwe hamwe n'abandi Barundi sinzi bagandaguwe, Imana baronse ubuhigwe bw'amaho. Aha nabishe turabasabira, abakiriho bahinduke, abitavye Imana turabasabira ikigongwe cayo. Muze rero dusabe Imana idufashe kugira ngo amaraso yasesetse y'abavukanyi bacu atubera imbuto y'umuvukano, imbuto y'ubumwe, imbuto y'amahoro, imbuto y'ubutungane, imbuto yo gusubiza hamwe no kurekuranira.